Күндү көрөөччүлэр, Уус кыһата биэриигэ мин эһиэхэ үтүлүк оҥорон көрдөрүөм. Маҕаһыыннарга маннык трафарета диэн үтүлүк туохтара бааллар. Уруһуйдара уонна выкройкалара бааллар. Манныгы эдэр киһиэхэ, эдэр саҥа саҕалааччыларга наһаа туһалаах. Бу манныгы оһуордарын арааһынай, манан бэйэҕэ талыаххытын сөп. Туох ылабыт? Оһуор бу бэлэм оһуордаах. Мин буоллаҕым маны выкройкатынан ыламмын кырыйбытым. Уонна тохтубут. Ровно бу оһуорун ортотунан тугунан иннэнэн, иистэнэр иннэнэн дьөлө анньабыт. Иннэбит суон буолуон наада. Оны барыта манна дьөлөҕөстөөх буолуохтаах. Онтон сукуналабыт хараҥа дьүһүннээх буолуон сөп. Мен бу биир үтүлүк тикпитим. Бу буоллаҕына сукуна уонна чиэскэ оҕуруонан бэйэм дьүөрэлээммин дьүһүннэрин булбутум. Бежевай уонна кугас. Үс күн тикпитим. Бу аҥардас биир үтүлүк. Иһэ түүлээх сылаас булун диэммин быстаҕас тугунан түүлэринэн тикпитим. Араас түү. Уонна бу кииһинэн киэргэтэн биэрбитим. Сөп. Туох сукунабытын ылабыт. Он клеющай материал бал флизелин. Улам ровно выкройканан быһабыт. Аны руһуйдуубут. Руһуйдаан бараммыт тохтубут. Гуашь краска бар. Гуашь красканан маннык бу уруһуйунан бу тугунан хайаҕастаабыт сирбинэн ровно туга оһуора түһүөхтээх. Мааҕыбытын хамсаппаппыт. Ардыга сорох өттө краската түһээччитэ оҕонно туох гелевай сырдык ручканан тардан биэрэбин оһуорун. Бу туохпут түстэ. Маннык ручканан туохтаан биэрэбит. Очо-очо көстөр манна. Сорох өттө түһээччи тоҕо. Саамай улахан ээ туга үлэлээҕэ бу баар. Оһуорун түһэриэххэ наада үчүгэйдик. Уонна туоҕа оҕуруон оҕуруо дьүһүнүн талыахха наада үчүгэйдик. Барыта тэбис-тэҥ буолуохтаах оһуоргутун тэҥнээн көрүөхтээххит. Дьэ маннык астына туга көстөр. Сөп. Онон илэ хабынан саҕалыыбыт. Мин буоллаҕына бу бежевайынан саҕалаабытым. Туохпут буоллаҕына элбэҕэр эмиэ бу оһуордаах. Маннык же эмиэ маннык же ньыманан тохтубут. Түһэрэбит. Бастаан онно сырдык оҕуруобутун ылабыт. Уонна бу прямой линияҕа түөттүү оҕуруону ылабын. Түөттүүнү ылабыт. Төттөрү бараммыт хас биирдиитин туттаран биэрэбит. Онтон ити маннык туоҕун оһуорун бу туга баар токуруйар сири баар сөп оһуора ол онно буоллаҕына хайаан да иккилии устукканан ылаҕын. Манна элбэҕи ыллаххына кыайан оһуорун тахсыа суоҕа. Ол иһин хайаан даҕаны иккилиинэн бардаххына үчүгэй быдан аккуратнайдык көстөр. Наһаа бу салҕаатым. Ровно тугунан анньыбыт сирбинэн тахсыахтаах сабым. Онтон не салҕыы Эмиэ түөртүү устуука анньык бара турар. Бу түөрдүү ыллым уонна арыый тэйиччи барабын сөп. Тэйиччи анньабын оҕуруотун. Эмиэ төттөрү бардым уонна эмиэ биирдии-биирдии устуукатынан ииннэрэн иһэбин. Онтон бу маннык бардын оһуорунан оһуорун тиктэҕим дии. Тигэн бараммын бу кугас оҕуруонан тохтубун кытыытын батыһыннара тигэн иһэбин маннык. Барыта уопсайа буола үс ирээт буолар. Ону бу киэргэтэммин бу биирдии устукунан тэйиччи оҕуруонан тигэн биэрдим этэ. Бу же бежевый тугунан оҕуруонан. А то билигин кыһын буолуо, тымныы буолуо. Ону таҥаскытыгар дьүөрэлээҥҥит сөптөөх гына маннык тиктиэххитин сөп анныгылатан. Бу хаппар диэн сөп. Бу буоллаҕына Борис Федорович кинигэтэ баар этэ. Ону ровно ыламмын тикпитим. Хаама ортотуттан хаҕалыгын сөп. Ууран көрбүтүм. Аны кини маны размерынан ровно уруһуйунан кини маннык буолан тахсар эбит. Бу буоллаҕына туохха дьахтар куругар тугар иилэллэр эбит манна бытаххай малларын угаллар эбит. Манна буолаан биир күнүнэн баҕалаах буоллаххына туоҕун түмүгүн көрө сатыыгын. Ол хайдах буолар эбитий хаҥаны көрөр буоллаххына онно туга түргэн маайдык бэйэтэ тахсан кэлбитэ. Мин буоллаҕына туохха баайаҕа музыкальнай школатыгар туохха декоративно-прикладной отделениетыгар учууталынан үлэлиибин. Онно оҕолору үөрэтэбин. Аҕастарыттан 14-тэригэр дылы миэхэ сылдьаллар. Аҕыс оҕолоохпун. Онто ол таһынан буоллаҕына киэһэ туохтар ийэлэр бааллар. Эдэр ийэлэр, хаастаах ийэлэр кэлэннэр эмиэ миэхэ дьарыктаналлар. Бу буоллаҕына эмиэ туох эмиэ Борис Федорович кинигэтэ баар да эмиэ туох диэн кыалык былыр была 10 ахсыс үйэтээҕи манна эмиэ дьахтар кургар иилэллэр мантан кыра размер буолан сөп бу бэйэм улаатынарым тохтообутум аныгылыы курдук манна эмиэ дьахтар бытаххай малын угаллар эбит бу буоллаҕына 10 ахсыс үйэтээҕи эмиэ туохха Петрова Светлана Ивановна кинигэтэ баар этэ бу туохха төбөлөрүгэр кэтэллэр уонна суһуохтара манна туттуллар туттаран кэбиһэллэр эбит бу ободок курдук Онно уруобуна бу маннык туохтаабытым уруһуйугар эмиэ маннык баар этэ бу эр киһи дэйбиирэ сыалай туохтан оҥорбутум кутуругуттан кыл буолар буоллаа дии баайарга эмиэ үчүгэй баҕайы кытаанах бу бу дьахтар киэнэ бу бэйэм бэйэм айаммын оҥорбутум оҕуруота эмиэ ческэй оҕуруо наар ческайынан бэйэм туттаһатым тоҕо диэн үлэлииргэ чэпчэки түргэн буолар талаһатыы олорбоккун барыта тэбистэн буоллаҕа дии оҕуруота бу көҕүөр оһуор бу аллараа буллаҕына ытархата сүрэх бэлиэтэ таптал бэлиэтэ буолар бу сумка тикпитим биэс харахтаах харысхал бэлиэтэ эмиэ бу от күөҕү кугаһы хараны уонна бежевый сырдык бэйэм дьүөрэлээммин хайдах буолан тахсар эбитий диэн таһаарбытым. Аны бу кугас таҥаһыгар бассар диэммин маннык дьүһүннэри талбытым. Дьиэ харысхала. Киһи туоҕа дьиэтигэр хайаан даҕаны харысхал сиэллээх, дэйбиирдээх баар буолуохтааҕын саха ыалын быһыытынан. Онон ол иһин бу маннык харысхал бэлиэтин туттаабытым. Бу көҕүөр оһуор биһиэхэ былыр-былыргыттан кэллэҕэ дии. Ону туттубутум. Ону аныгылыы бу стразаларынан киэргэтэммин от күөх дьүһүн туох буоллаҕа дии биһиэхэ үүнүү-сайдыы бэлиэтэ буоллаҕа дии. Ол иһин дьүһүнү тутаммын туохтаабытым. Уонна кугастаах эмиэ бу от күөххэ бассар диэммин көрөммүн оҥорбутум. Бэйэбэр туох симэххэ оҥорбутум бастыҥалаах, илин кэбиһэрдээх, боохтоох. Бу аныгылыы буолар аһа. Ыһыахтарга ин кэтэргэ диэн. Ону ити жилет тикпитим. Хааччык. Этэрбэс сарыыттан оҥорбутум. Бу Борис Федорович кэнникитэр баарда. Туоҕун оһуорун үтүкчүк гынан оҥорбутум. Мулине сабынан. Сүктэр кыыс таҥаһа. Бэргэһэлээх, ис таҥастаах ырбаахыта, түһүлүгэ, сыалдьата, сутуруота уонна этэрбэһэ. Бу тимирдэрин баллаан туохтаабытым, уустарга оҥотторбутум туоҕунан, мельхиорунан уонна үрүҥ көмүстээх, латуннаах уонна. Бу бэргэһэтэ буоллаҕына тииҥ баар, кырынаас, киис баар. Бу эмиэ кырынаас, киис. Бу хара саһыл, кыһыл саһыл. Онно бу хара саһыл тыһа, кыһыл саһыл тыһа, киис тыһа. Онно бу туох улар туга, кутуруга. Бу күнэ. Күнэ булаан дьахтар киэнэ улахан буолар эбит. Эр киһи киэнэ кыра буолар эбит сөп. Бу Михаил Михайлович Носов кинигэтигэр баарда ыһыах диэн уруһуйа. Ол онно аты дүдүөр туох кыыс олорор баар. Ровно маннык таҥастаах этэ. Сыл курдук дьэ туохтаа остуолум иистэнэр остуолум үрдүтүгэр ыйаабытым. Ол хартыынатын көрөммүн үөрэппитим сылы быһа харахпынан. Онтон бу бэргэһэтин буоллаҕына икки күнүнэн тигэн бүтэрээспитим. Миэхэ ким Петрова Светлана Ивановна туохтур салайааччым. Кини билигин билиҥҥи үйэ буолан ватсабынан туохтуубун, үөрэнэбин. Тиктим даҕаны киниэхэ көрдөрөбүн, ыытабын, истэрбин. Аны кини сөп сыыһа диэн бартын туохтаан быһааран биэрэр. Бу буоллаҕына туох иһэ киис тириитэ, туоҕа иһэ буоллаҕына нутрия, кэннэ эмиэ ойуу бөҕөлөөх ынах ойуута хайаан да баар буолуохтаах. Кинигэтигэр хайдах этэй, оннук же барытын туохтаах тикпитим. Мин оҕуруонан олох күн аайы тиһэбин сөп оҕуруону. Хата тикпэтэхпинэ хайда эрэ биир күн тикпэтим даҕаны муода баҕайы тугум эрэ тиийбэт курдук. Онтон наһаа ахтабын. Хайаан даҕаны ылан тигэбин, тиһэбин, астынабын, дуоһуйабын аҕай. Киһи уоскуйар, киһи санаата ото барыта оннугар буолар курдук.